pora razy miała taki richtig szok kulturowy. No Kasia, jakżeś ty była pierwszy raz za granicą, powiedz, co ciebie tak najbardziej zaskoczyło, takie wow, nie znam tego. Miałaś takie coś? W Holandii to szczewiki. My zawsze byli biedne na szczewiki, nie? Ale no tam takie, wiesz, na koturnach, to dopiero do nas przyszło za ileś tam lat, a to był 89 czy 90 rok, a tam takie szczewiki na koturnach, na takich wielkich abzacach, z jakimiś cekinami, koralami, no nie widziałam takich szczewików do tej pory, bo są, ale to nie jest to był jakiś sklep, mała galeria, pewnie podejrzewam, Boś ty autorskie jedział same. Hamodo i wiesz, wszystko już było. Ja Konturny wiem. za moich czasów były, jak my we dzwonach chodzili. Ja ale wiem, bo mama to samo powiedziała, To ale, było, ale wiesz, było. ten design cały tego, Ja. nie? Jaki tam mieli, to było jakieś No bez to ja mam autorstwo taką słabość do szczewików, No. ale ja wam powiem, co mnie zaskoczyło. i porządek. Bo akurat myśmy w Niemczech byli, to wiesz, zero papierków. Ja, no bo to tam, wiesz, u nas też jest ten troski porządek, ale słuchajcie, mnie zaskoczyło coś, co was będzie może śmieszyć, bo padała i padł i się Asza żeglajzowała, ale głównie po demoludach i brała udział w też takich szkoleniach, że się uczyła niemieckiego w Hamburgu, no i tam, że musiała być jakby w takiej rzeczywistości codziennej. I ja tam pierwszy raz widziała coś, co mnie tak zaskoczyło, że ja do dziś mam taki sentyment do tej rzeczy. Wy ta rzecz znacie. Mianowicie to była taka cienka folia spożywcza, którą się owiązuje takie rzeczy, co by się nie zeschły. Ja to widziała pierwszy raz i to był dla mnie szok. Ona tak fajnie sklejała, nie, my tam mieli kurs, więc my jedli, potem kurs mieli, potem zaś my jedli, czyli tam trzeba było zostawić i taką Kornelia padła, weź ta folia, bo to se zapakujemy kanapki w to i to był dla mnie największy szok kulturowy. Drugi był taki, i to nie wiercie, że się Asza, no chciałam wam uświadomić jedna rzecz, był taki widz. Jak Wałęsa jechał do Japonii, nie, to były właśnie dwa wice. Jeden widz był taki, że czym się różni Polska od Japonii, bo on chciał sam zrobić drugą Japonię, że Japonia to kraj kwitnącej wiśni, a Polska to kraj kwitnącej lipy. A potem jak on jechał nazad tym samolotem, tym flugiem z Japonii, to stewardessa w pewnym momencie go proszę cofnąć zegarki o 100 lat. I on tak, no niby, że się z tego śmiała, niby kulturowy, to był sklep, mój Boże, to był market w Bangkoku i to ja wam powiem, że on, to już nie były lata biedy. Rok 2000 byliśmy z moim chłopem w Tajlandii i my chcieli mojemu synkowi kupić takie płyty do Walkmana, no coś my tam musieli jakiś gyszyn kupić. I ktoś nam poradził, żeby my jechali do takiego marketu, który jest zorientowany i na sprzęt audio-wideo. I ja już potem nigdy w życiu nie widziała takiego wielkiego obiektu. To było tak jakby dzisiejsza Silesia Center, kilkupiętrowy, zorientowany no i wyłącznie na płyty DVD. Ja się o jakieś taśmy jeszcze pyta, one się na mnie dziwały. Oni do Walkmana mieli takie małe kółeczka, takie płytki, no teraz to już wiecie, mamy, nie, pendrive'y i tak dalej, ale to było raptem 18 lat temu i ja co tak oglądała, widziałam te pierwsze plaskate telewizory, bo my jeszcze mieli takie tej szerokości i no i lepsze było co insze. W jakimś momencie taki tam ten Taj wystawił karton przed sklep, że to mamy wziąć, to je darmo, a tam były płyty do nagrywania DVD i takie no rozmaite. Część była pusta, ja nawet nie wiedziała jeszcze w tamtych czasach, że idzie na takie płyty coś nagrać i on pokazywał, że my się to możemy wziąć.
I jemu nie wierzyła i on nie wzięła tam nic z tego. Po jakiemu? Bo teraz co nasza koleżanka miała urodziny i my jej kupili płyta, muzyka, jakoś tam Mozart czy coś. I ona kosztowała 76 zł na te dzisiejsze pieniądze. Dużo, bo to te pierwsze rzeczy tyle kosztowały. I to po prostu ją se wtedy uświadomiła, że ten widz, cofnijcie zegarki o 100 lat, to on nie były nowicy. Dalej, my tam jeździli metrem, no, ja gadam o zdarzeniach sprzed 18 lat, czyli do 18-latka to będzie już prehistoria, ale my tam jeździli też metrem i my mieli na metro takie dyskietki, takoby karta do bankomatu. Bo w Tychach nie ma metra, to ja nie wiem jak to dzisiaj tam jest, to są bilety do dziurkowania czy co, ale to my mieli takie plastikowe bilety i ja się w ogóle bała tym posługiwać, bo ja nie wiedziała co to jest, nie? To przedstawcie się, jak my byli strasznie zacofane.